Ити кеһинен күндү ырыны тойугу сергир бар жомот. Каз бетин сахсын боларын курдук сака радиотыгыр онна сака телебиден итигер үрдел музыкалы бирини. Көрөгот онна истагыт эхигиннин бирге бола келлим мин ытаатчы Индирам. Күндү көрөөчүлөр истеэчилер кандык багарар көлөүнө бээти сүбүлөн истер ырылак болар. Билиңи кем истеэчите ким толурутугар онна кайдак ырыны сүбүлүрүн радиога кирер сакастарттан биги билебит. Истеэчи сүбүлөн сакастыр ырыата сылбүтэхигер үрдел музыкалы премияган коластаһыңга кирерим. Онны кирбит ырылартан саамай бастыңнары саамай жагыл кайдарым күндү истеэччилер аны көрөөччилер эхиги баарагыт. Үрдел 16 бири партнёрам Антон Иванов салаячылах Добун студия. Жэ бириген биги бири битин долгутуулах түгенден сагалыбыт. Окурдук аспыт баскыһыңга 2-10 ырыга коластаһын түмүктен биде кимнах финалга кирбиттери кандык ыры финалга тагыста болгоюң. Үрдел финалгар кирде Санита Ай ие жоладен ырынан. Виталий Чиров эмдей семдей волчаннарым. Баянайым Мичигнир ден ырынан Сахамин, Демахан, Юрий Гольдеров. Жара ырыгыттар билген оттон олус ден долгуялары болу деханыбын. Салгысы кимнах кирбиттери. Сакая Уанна Дабаян эйеха анан ден ырынан. Оны тенге айгылан этийм ека сулухум. Уанна тапталы өйүнөн айбаттар денырынан Петр Колоковская. Финалга кирбит ырыгыттар бытыгар итиистиң эгер дебитин тиер дебит оны коластаабыт чоңго эхияка мактанабыт. Биримет уттарытын туттарыда уанна номинанттар кенсиэрдере саңа жыллагы бырааниктарга токсунньо бехис күнүгер опера уанна балет театргар буолар онотон бүгүнге бигиннин бирге буларга белемненин. Жаны бүгүнгүттен күндү көрөөчүлөр күндү истеэччилер атын ыраларга кооласта ын сагаланар ол курдук үхүс 10 ырыга кандык ыралар кирбиттерин билигин көрүякка истеякка сөбүлөр ырыгытыгар кооластарың үрдел 2016 сахар радиотугар онна телевидениетигер бастың ыралары талабыт Розалина Файрушина Сахамин маңан кар коластыр немергит сүрбө бир Дина Эльпис. Ардах музыката. Коластыр немергит сүрбе икке. Намына. Бәләхтә нюргун жөрбөтүн. Коластыр немергит сүрбе үз. Анатолий Горохов. Горный кыга. Коластыр немергит сүрбе төт. Майя Сергина. Каян таптабат полумуй. Коластыр немергит сүрбе без. Вероника Михеева, Кеша Лебедев, Эрель. Коластыр немергит сүрбе алта. Светлана Колесова, Сатабыл, Ахтылганым. Коластыр немергит сүрбе хэтте. Сарын уру кегете. Коластыр немергит сүрбе агыз. Далана эрчим калланытыр. Коластыр немергит сүрбе тогуз. Николай Новгородов, Дойдубар. Коластыр немергит отут. Үрдел национальный музыкальный беремия. Себебир ырыгар коласта. Жэ эти курдук үхүс 10 ырыныгытта билистибит сөбүлөр ырыгытыгар каяндагыны кооластарың. Онтон бүгүнгү бириге биги саңа ырыгыттаргытта билсебит кетакпына сыыспаппын же окурдук билиген биги бастыкы ыалжыппыт Николай Новгородов. Ус алдан ола болар Дойдубар деген ырынан кирде. Үтө кеэнен Николай. Үтө кеэнен болутун. Үтө кеэнен болутун күндү сакам жана. Мен атым Новгородов Колеем мен. Ус алдан тумултан төрүттакпын. Сахна жыгып сене болобун. Онна то бир тетим руководителя боло. Салаячыта болаган. Салаячыта. Же эн ырыга тигер чана кахан кирдин. Мен ырыга тигер аттан олох ога хаспыттан дегене суруян хаңалабытым, ырыга яр болбудум. А так келинге биреме күйүскө үлүйдүм дегене деп барам. Офсайнан аяр куттах ки ырытым биле аяргар биреме тибеп бутта колобура. Мен огодда биттен бастан олох ырыынан эре барабын диэн хана хуугата онтан келин улаатан истеамайын булганык
Регедер керек қалында. Чәрі чоңы бұл дойдубар ден ұрынен қанны кемің ай бүкіні бігі істәйтшілер біт. Сақа сірін олық тоқтыра, сақа ражетін істәйтшілері бұл ұрыны олы сөбілілер. Бұл ұрыны тұн сұрыян халаптым деген олық әрді әме оға әрден. Сайлыққа атақығынақ үйрекеді еден мінде қаду. Күлгас олық бұттан ұбудың тұрлары онтан кәлін ұлатын істәма әме көндерін әбен хабан барамын ұрын оның тағардым. Жәрі, онтан радиоверсияға ұры біле аранжировка тұттан, оңылан, таңалан тағардыттан үмет отылықтақ, кеме қоң отырдың ә? Қаста болуылы әбіті, сайзо ен әдір анығылы тәтім әте биттен барды. Биттені оңырар ол, онна Виктор Гуриевтен мен лишнай бит тәтім музыканы. Онна оңылы бұт запистамыд, суоткаламыд, студия бұт ұсалдан доғырым прокте. Студия ата. Ата прокте, да? Тәбі әтіні мен неген аттылыр. Ата жігіне қата чоңына? Прошка ең болады. Сәп, чөті білген күнді көрәтшілерге, оның істәтшілерге нан ұрыны толырғығыр. Әргер бет қақызға, мен әлі бәр, Әйәлі қаға қан. Күз туғаннылар ола, чуға саймақта, Бірге дара біте. Салан кәлі мақпыты, кәрі кәннәрі, Кәні бәт түгәннәрі, қарақ бара юламы. Ondan bu olara sürəğim təbidə doydu bana tərdə Dörüt borma doydu be Dörüt borma riya ben Dörüt borma rağaba Sotaru dönüğüm mi Kırcarında dügəmə Kendi ben kalı Minir asana Кірдер да ас бар Санабы үрі бар құтан ұлы Айыр құрттақ ұлы ұмыстада Дойдым үрі түнмен сүрақ бар Шүгей, аттан күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, ғеге бұл Николай Новгородов дойдубар ден ұрытығар қоластырға ғананына қатына. Бейін бе сүрбек кеден нөмірген ұсымысы ұтақ тұстақыт, оқырдық сұлыстен сұрияғыт, бидді таяғыт онына отут тен нөмірі ұтағыт. Аттан бұл ұрыны мен амбастан істәмірімін ұтабдың дойдубын ақтамын. Сәп, нашыры болар кейіз дұғатығыр кері, оттан музыкатын хеттаққа әмеді қадар кеманы үнкүйдер де, оттан ұстылманы тұлларға керен қалылаққына күрджік қараққар барыта оғыс ағын дөйдің көстіна әрде. Жаттан біреген салғы ұйтар әпполлаққа ән түхіл бағырылаққыны бе? Мен бе, сұрулы бұтынан әттаққа дейір альбом ба, сұйет ағыртанием, білеген ағыс ұрыны тағы бұдым, запистан, том числе
тахарыктах бун бул күннөрге. Бу күннөрге тахарар жаган. Аханыттан бу эн ыры тахарыргар бу марын аттабыт оголоргон көтөр үлеле хагында. Кайдагай? Аранжировка түгер студия. Аранжировка түгер. Билин десе атын түмсү эми терийенере бүт сомогоен. Ондан саңа профессиональный студия улубут. Уаттар баалар, аңа аттар баалар. Олар эми кытта ыкса профессиональный уже күскө үлөлөргөен. Үлөлү ханны хиджет. Молодцтар. Антан билиңи кемне? Эдер чат каннык кайда хырын хөбөлөнүстөр. Тон билиңи кемне ыкса кихи хамнанар. Эми дагына олоо кыттакса сизимне актылларда ырылар эстелер. Атан чоны тылларын көрөлөрдү эбетер бу музыкатын көрөлөр дегенин эдер чат. Токчаны не? Эдер жан арас була. Тетимне олду булар. Үксүн мен хана бар тыла. Улахан ролу аңыр. Улахан ролу. Жутен ырыт болдун. Сеп антан төрүттергер ылыр жан барды. Тон төрүттөбөр биге ен дигер. Мен ого жан жүрбүнөн кепсем ха. Эвелла хам баалары да эхем баянна холорор. Эвен була булаттак. Анда десе бетер ылах. Анда ши байдык Кенилдери бакып кун бакылах ден этепим барымды. А олат эхен баяннар. Эбен булатта ылы. Булатта ылы. Наа жоге жыбатта. Жыттан тохтен бу ыры эгетигер эн кирен барангын ырыт болар ырахан дианатын деп этер сокту. Ырыт болар ырахан баулла. Ырыт холобура олор хем бир бетеме тус туска келах эхуллай. Ырыт камны киригер этибарда катчынан финансовый өттөк ылыбата бир минус соң отурган адас билиген уже бен билен ата ната дага хыналак болсо коң отура булака сүбе да хенче болар читай альбом то андан эсе гана тасыр болохана көстүмгер ато финансовый катчы түнөн булады онтон биле же кереген өттүнөн эме кыр катардак болон септеп бетер кайда дейек эти хамыши вопрос болла мен эме бем ыл кейвин конечно ыл кейга кыр катардак болла бул бура гастролго баран калын ыйдан жоңун актагын жоңун актагын че бүгүнкү күнгө керен ажытабыкар мактанабын онотон бу үрдел биремиэхин ишедик кирсергер бу коластырга ыңырыя жоңун түргендик күндү сакам жана бааста мен ырыбын кийрен коластарын онотон ыры эгетиер амын арыерге күскөмө булукут деген эренеби же эти курдук николай баганатын хеттибит көрсөкбүт бигинин бирге болуң үрдел музыкальный бирини көрө онун истолорор күндү көрөчүлөргө истечилерге өсө түгөл итистиң агарда болдун билиген өсө бир саңа ырыгытыгытта билсе бит минатты бар олорорум сатабыл светлана колесова үтөки хенен үтөки болуптун же светлана эн бэйган билгиндер онотон кахан ыранан жырыктана сагалабыкын атым светлана колесова бэм усянаттын жыбын усянаттын төрүттакпин мен ого хаспыттан ыры хурябын дейкпин сөп 12 хаспыттан оларын ылдырым ары коют эте улахан кластерге верине хетжан онус класска верине хетжан мен ылдыр болбутум ол онтон ылата онтон артист ырыыт болор багаанам күнгө дейри бар сатабыл ден улахан байхолтала катылбыккен деп аты эка ким эңерде ким аттабыт бу аты миха иңер бетектире бу тылы мен уру труккаттын бэм наха сөбүлүбүн олок огар дакбиттен сөбүлөн истер тылым истер даганы аны ис когоно наха шүгөй болон ото кайдак вообще бу бээбер бу ат иңерилли бите ан бастадан тараздан инстаграмдан аалымбыта мен анна регистрироваться бар сатабыл деген кирбитим аны улахан сатабыл болобун деген онук санаа оогаты бастан онтон ол кайдагары өр багайы уже нукетжанмын бээбер уже чугастык ылынаммын уже бэм анара сатабыл курдук уже аттынын
Кирим бар бүтүн жактын сөк. Актылганым генеренин үрдел бир эмеге кирсе жаңжы. Бу ыры кеме хананы районы бу ырыны төп бен сурый бытырын болар. Аранжировка тын эки мор будай. Ага, бен сурый бытырын болар. Бу ден кеме хада анам матахырым. Оларын тын ийи бар да, конечно, ыры гурер ки ийи тоохсын бир нек истин ыры тахсыбат. Ийи бар да, оларын ананы тын кеме хада анам матага. Чебелген истечерге, оны көрөчөлөргө ырыны толорогор. Вай ырыны истен астыбыт күндү көрөчүлөр күндү истечилер эги сатабыл Светлана Колесова колоскытын бери катын багары эпаллакатына бээмбе сүрбеки дөнөмөргө ысымы сыытагыт солу стен суруягат бирде таягат онна сүрбе сеттеден сыпраны суруягат чаттан эн бу быйыл олоккор улары бөгөт эдим үрдел бир эмегин кирсагын өссө саңа ыры бу интерактивный конкурс кастинин астын аны кирсери ылжагын бу эяка олоккор тук атына кылы дианыгыны Бу түбелтелер мен олоқпор улахан улари улахан мен хамы багарбытын билеген туалан эрер кыры кыралан даболлар олиген кандагар билеген барта табыллан ага эрер тетету дивин конечно ага аны үйере бинере онна аттан келин бу саңары бирге кенеттен даганы үрдел да кенеттен Мен олугум уже урукко олугум курдук болууга болот деганыбын, улар ии болот. Мен улахан улар ии. Антан көрөчүлөргө бен багаханаан, онотон коластырга ыңырыккан багарарым болот. Сахам сирин күндү жана бар жаным.
Басатан турна егетне келени һәр браниктернан атын агардалан турамын. Багарабын жолу дорубыны таптан таптатын. Жолох болум. Онна миха коласкатын бере кеттен беге эреллахпин. Әдеттен мақталдың әтебін. Светлана, яқаме барға мақтал болуқтың, оны сетихені жолы сұргыны бағарабыд. Күнді көрәтшілер бүт үрделі музыкалыны беремені бігігі бұйыл бастың клипка әме тұттарабыд. Ол құрдық бүгін көрір клип бұты пансаж толыру тұғар күйдің денірі, сас ұстартылары гар, пансаж мелодия тұғар, клипы таңған оңырдан Виктор Лифун. Чәрі клипті көрекқа. Thank you.
Сеп астыка клип көрен астывыт. Күнді көрәтшілер біт, істәтшілер біт, әге сақан раджетін оны сақа телебеденетін интернет нөңе көре құтын оны істәқатын сөп. Ол құрдығын вүкка сақа тере онлайн.ру ден сайқы керенгет, әге раджетін әбетер телевизоргетті белгі болу құтын сөп. Әбетер сотовай телепенгі түгер ұн вүкка сақа ден сығырыны қачайдаңыт, бұ беге әме қаналар бұдың күтті белгі болу құтын сөп. Күнді көрәтшілер, істәтшілер олы өрітін қатылыр болуын бұ күнлерге. Тоқсынню бәхіз күнігер операны балет театргар, үрдел кенсергер, үрдел бремет тұттарытығар бұқы барғытын күйт әбет. Бігінін біргі боларға бәлем сылжын. Үрдел музыкалыны берін, өсі бір саңы ұрығыды күтті білсеққен, ол құрдық үрдел номинана намына, намына, үте кейінен. Бұ ән ұрығын сөп, бәліқті нүргүхін жөрбетінген ұрығын бігеқаттың істәтшілер сөбіләнінер үрдел беремейін кейірсе ғылджар, онын жа әғардәлі біне егін. Онытын бұ ұрығы қаған қанны кемге айылды бұдай? Бұ үрі ғымын сағыланыта, нүргүхін тақсыта, арыпына Аграфена Павлова мүкүчі олықтығы кені қоғынығар тақсыта. Кені бұллағана бұ үріні бұллағана мүкүчіға нүргүхін үмет үй. Олығын бұллағана нүргүхіні көрін бағаран етеге екене қакет біт. Бәйті бір дөйділағым, мен бәйім чүріпчі тан төрттәқ бүн, кенеме жүріпчеттен оны мүкүчігі баран оларыр. Отчоғаны кене еқі құхан ұппыта, ол құханға ән мелодия әбен бердіңді бітір қайдағай? Мен бұллағына, ұтты ұрғыларым бұллағына құхантан тақсалар. Құхан еменні мейін долғыттағына, сақағына нейін хатан оңғыр баппын, әрді мелодия кербет, еменні құхана аға олардық бұна. Кенегеттен дұу елі WhatsApp құхан ғұрыппалары арқасты ғұрыппа бар бұд. Онына ағылыдық бұны бәді керен келер. Түн күніс жағайдық. Жікті бітті? Керер. Қайдақ керерін бәйім дағыны білбәп бүл. Онтын ән беге бұ ражи бұтығар, сақы әрін ражи бұтығар. Сыл егер самы-самы әлбәқ ұрын ағылатшы әнде. Отчоғына, итат отчоғын Әлбәқ бағалылар, ол сөбіләуі құхаңғыр, әйеқа мелодия еллан тақсыр, ол үйін етігірдің әлбәқ ұрыны оңырын бейеқа қалағанды? Отын, мен бұлан бұл ұрыларым қайдар ұқсатар құрдықтар. Құлы бұра жыл кеменен жыл қайда ұқықтан еріттен оны ер құхаңдар кәләлілер. Құлы бұра сас келейді, тамақ түйіде, тамақ түйінен құхан бөті келер. Оны көріңін төбістенге ол құханы ұрығы ұрықын бағыраған, оның жүрі жоңға терердеқін бағыраған, олен ұры болын ұқсатар, оныттың де түрген бағайтық оңыттыр ұқын бағыраған, олен хорағыр болағаны те нүргүхіндарым олық үс нүргүхін болан тақы бұдайын деп көрдік. Сөйіпін ғай шүгей, жәп білген ән істәтшілерге, оны көрәтшілерге нан, бөте ұрығын әйтінер әгер. Санаты күрәтшан маңнайынғы Себекі ақтылған амтаның Алахым салғының Бәліқті әнмейхі бір түлген Еңін дойду бар бұбарды Нүргүхін жөрбетін Семейдік мечердем
Белектен юргун жербетин намына сүрбө хүснемердек окурдук намынага коластыр көрөчүлөр истечилер хиги бехим бе сүрбө кеден нөмерге солустен сурыягы тонна сүрбө үстен нөмери ыдыргытын омнуман же эн мин билер бинен онотон сорокчун үгүс кихи билери болом бу уруккуларга эрел бөлөккө ылы кылжы бытыңды же бу маны сананыктан акыкара каанетей кайда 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 кырына толор эдиди ага мин Саха государственный университет гар студенттер хыллар бар. Агын 6 хылдан 95 хылгалы өрнер хыллар бар. Эрел бөлөк бар да. Ры бөлөгө онна лабыды. Олылдыр кемнер бар? Герман Хатлаев, Клавдия Хатлаева, Анастасия Готовцева, Айталина Дамова. Она да тыктар баллары. Одан чолан каны кырын толор атчыгыны? Мен буллагана атын бем, хамай билди бүтүрүн буллагана көгейр күндерим, өрөгөй төлөнүмдөн. Онна каракай оңочо, кени до, онна элбек триолар. Бу быйыл эн эме саңа ырыга кирдиңде кастинг болбута анытын кастинге кыттаргар төө долгуйдун долгуйан буллага же олус долгуйбутум онатын ото бул күрөккө мен тухнаттын барбытымдер буллака именно ыраларбын кең араңга терердерим демеха бу саха радиото болор онна виктория радио атын улахан терехинерге кыттыбаппын олен кең араңага биле ыралардын хитинерери кыттарга анамыдым энеми үрделге онна бу саңарыга кирсаган дим буканиттен олоккор олок тухамеолори таксыдиханыгын эми төрөсү же ии кирен же үстөл бакырына калар булаганда Отон мен бу отон эттем дети сылым ден именно ырыларым ырылары тахардындар ден. Онна ии кири турар оттон күн ай кирер ону бардын атан бем лабатым боло оны эдердерге берерим боло ден багалакпын. Че эн күндү көрөчүлөргө багаханагын оннотон коластырга ыңыры. Күндү бирдедулактарым сахам серин бары улустара мигин бу үрдел премияга номинанын кирбиппин Өйөн, миха коластыкы тен эренебин, она коластан ден ыңырабын. Жа, намына яка мактал болду аны. Күндү көрөчүлөр, аны күндү истечилер билген өссө түгүл санатабыт үхүс оныраага канды кыралар кирбиттерин. Үрдел 2.16. Саха радиотугар, онна телевидениетигер бастын ыралары талабыт. Залина Файрушина, Сахамин, Маганкар. Коластыр немергит, сүрбебир. Надина Эльпис, Ардах музыкада. Коластыр немергит, сүрбе икке. Намына, бәләхте нюргун жөрбөтүн. Коластыр немергит, сүрбе үс. Анатолий Горохов, Горный Кыга. Коластыр немергит, сүрбетет. Майя Сергина, Каян Таптават Поломуй. Коластыр немергит, сүрбебес. Вероника Михеева, Кеша Лебедев, Эрель. Коластыр немергит, сүрбалта. Светлана Колесова, Сатабыл, Ахтылганым. Коластыр немергит, сүрбехетте. Сарын уру кехете. Коластыр немергит, сүрбегіз. Далана Эрчим, Калланытыр. Коластыр немергит, сүрбе тоғыз. Николай Новгородов, Дойдубар. Коластыр немергит, отут.
Үрдел национальный музыкальный беремия. Себелюр Ирагар Куаласта. Күндістәтшілер күндік үрәтшілер сөбілір үріғатығар қаяндағыны қоластарын. Онна әсетігілі санатабын үрдел номинанларын кенсиере біреме тұттарын 90-ней бәхіс күнігер оперона балет театрыгар ұтылыр. Бүкін бігіннен бірге боларын. Саққа аражетін істің, саққа телевидентін көрін. Анығызғы береге көрсөк қадері. Құрсөк қадері.